Mbuo hnamv gorx-youz oix zuqc hnangv hnamv ganh nor. Maiv maaih qiex jiez, maiv maaih nzorng mienh nyei hnyouv, zuqc zoux hnyouv ndaauv bun mbuo mienh muoz gorx-youz, yaac zoux hnyouv suonc, zoux sic maiv maaih mangc faix. Se gorngv hnamv mienh, maaih douc mbuo ganh duqv longx. Nyiemc ganh zoux faix, zuqc buangh nzorng mienh nyei hnyouv, dongh gorngv zuiz hoic bun mbuo mienh muoz gorx-youz. Guangc nqoi nzorng mienh, laanh zuqc zoux longx bun laanh. Jiex daaih mbuo kungx maaih hnyouv nzorng doic, dorh mienh mingh zunc, mingh gorngv yiem mbuo hnyangx maah. Ging-Sou nyei waac hnangv naaiv donv mbuo, maiv dungx gorngv doqc bun mbuo ganh nyei gorx-youz. Gengh zien hnamv mienh, zuqc maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv. Zanc-zanc zoux longx oix zuqc maaih hnyouv hnamv ndaauv, kungx maaih korv-lienh bun mbuo mienh muoz gorx-youz. Hnamv mienh nyei hnyouv yietc liuz gengh maaih en zingh. Baengh orn hnoi mienh muoz-doic, yie liuz zanc nor, yie a'hneiv haih aengx duqv nzuonx daaih buangh mienh muoz-doic yiem naaiv. Se gorngv meih benx dauh hnoi dongh wuov meih muangx naaiv nor se a'hneiv zipv meih orqc. Fih hnangv yaac a'hneiv zipv mbuo mienh muoz-doic, maiv gunv mbuo yiem haaix norm guoqv, mbuo muangx ganh dienx taaih fai muangx ganh Facebook fai muangx ganh wuov YouTube orqc, se a'hneiv zipv mbuo lomh nzoih nyei jiu tong yiem naaiv oc. Orqc, mienh muoz-doic, se gorngv mbuo gorngv taux ga'qiex nyei jauv, mbuo hnamv taux haaix nyungc? Yie hnamv daaih se gorngv mbuo gorngv taux ga'qiex nyei jauv nor, mbuo hnamv taux ga'qiex beqv se nyei fai? Orqc, hnangv naaic nor yie a'naaic gaax gorngv meih benx dongh wuov ga'qiex beqv nyei mienh nyei fai? Mienh nyei ga'qiex beqv nor, ninh mbuo haih qiex jiez siepv. Qiex jiez daaih nor, za'naaic haih njiec buoz. Mbuo ginv benx doic, maaih i dauh ga'qiex beqv caux ga'qiex suonc, mbuo ginv benx doic caux haaix dauh? Yie hnamv daaih mbuo ginv benx doic caux wuov ga'qiex suonc nyei wuov dauh. Hnangv naaiv orqc nor, mienh muoz-doic, se gorngv mbuo benx dauh mbuo hiuv duqv gorngv mbuo benx dauh dongh wuov ga'qiex beqv nyei, oc, mienh mv ginv mbuo benx doic mv dungx faix hnyouv orqc. Mbuo buatc yiem wuov Ging-Sou naaic maaih ziex dauh nyei, ninh mbuo ga'qiex beqv nyei, mv baac Ziouv Tin-Hungh longc ninh mbuo orqc, hnangv Baulo fin-saeng nor orqc, mbuo mingh mangc maaih ninh njaaux nyei jauv, ninh gorngv nyei jauv mbuo hiuv aqv. Gorngv ninh se benx dauh dongh wuov ga'qiex beqv nyei mienh. Ga'qiex beqv fai ga'qiex suonc nyei mienh naaiv orqc, se maaih longx nyei jauv yaac maaih mv longx nyei jauv. Dongh wuov ga'qiex suonc nyei mienh maaih deix naaic gengh nyei suonc gauh aqv, suonc gauh mv zoux haaix nyungc aqv. Naaiv orqc, hnangv naaiv mbuo buatc maiv gunv mbuo benx ga'qiex beqv nyei mienh fai ga'qiex suonc nyei mienh, dongh longc jienv nyei se mbuo oix zuqc haih hiuv duqv gunv duqv ganh orqc. Naaiv mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, ih hnoi Ziouv Tin-Hungh nyei gong-mienh gorngv taux wuov qiex jiez orqc, mangc gaax wuov Ziouv Yesu hnangv haaix nor njaaux mbuo gorngv taux qiex jiez nyei jauv. Mbuo gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic orqc, dongh wuov mbuo qiemx hiuv nyei naaiv nyungc-nyungc se maaih yiem naaiv Ging-Sou njaaux mbuo. Mbuo yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, dongh wuov mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh nyei douc waac mienh daaih porv mengh bun mbuo bieqc hnyouv. Weic zuqc wuov Ging-Sou se mv zeiz gorngv pou-tong nyei sou hnangv, mbuo qiemx mienh porv mengh bun mbuo bieqc hnyouv nor orqc, mbuo yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, mbuo maaih Ziouv nyei Singx Lingh bun mbuo haih bieqc hnyouv Ziouv nyei waac duqv. Nor orqc, mienh muoz-doic, maaih deix mbuo jienh nyei muangx douz mv piatv, hnoi-hnoi muangx, zanc-zanc muangx jienv yiem. Nor orqc, mv baac mv dungx la'kuqv gorngv mbuo oix zuqc dorh daaih longc. Se gorngv mbuo mv dorh daaih longc, mbuo muangx ndongc haaix camv yaac mv tengx mbuo. Naaiv aqv nor, ih hnoi naaiv oix bun mbuo muangx naaiv fin-saeng gorngv taux qiex jiez nyei jauv. Maiv hiuv duqv ih hnoi mbuo qiex jiez mi'aqv fai? Mangc gaax orqc, Ging-Sou hnangv nor gorngv taux qiex jiez nyei jauv oc. Jiex daaih mbuo kungx maaih hnyouv nzorng doic, dorh mienh mingh zunc, mingh gorngv yiem mbuo nyaah. gengh maaih en zingh. Yiem Matv^taai da'5 zaang 21 yiemc mingh taux 26 yiemc, ninh gorngv, Loz-hnoi njaaux mienh naaiv deix waac meih mbuo haiz jiex nyei. Maiv dungx daix mienh. Haaix dauh daix mienh oix zuqc dingc zuiz. Ni, loz-hnoi haiz nyei waac hnangv nor, mv dungx daix mienh, haaix dauh daix mienh zuqc dingc zuiz. Mbuo haiz guenx deix waac mingh, mbuo yaac longc guenx mingh, yaac maaih daanx paaiv deix sic, bun mbuo hiuv dingc yaac gorngv naaic benx wuov leiz, benx pou-tong mbuo daaih hnangv nor longc nyei leiz, dauh dauh hiuv nzengc. Yiem 22 yiemc mingh gorngv, Mv baac yie mbuox meih mbuo, ni, mv baac yie mbuox meih mbuo, Yesu oix mbuox mbuo hiuv taux ninh nyei gorn-baengx. Haaix dauh qiex jiez ninh nyei gorx-youz zungv zuqc siemv zuiz aqv. Haaix dauh hemx ninh nyei gorx-youz, Ga'naaiv-hngongx aac, wuov dauh zuqc dorh mingh gunv sic wuic siemv zuiz. Haaix dauh hemx ninh nyei gorx-youz, Ga'naaiv-mbuoqc-piqv, gamh nziex wuov dauh zungv zuqc ndortv deic nyuoqc nyei douz. Hnangv naaiv nor, se gorngv meih dorh ga'naaiv mingh ziec dorngh, oix ziec bun Tin-Hungh, mv baac taux wuov jangx zuqc meih nyei gorx-youz maaih haaix nyungc caux meih maiv horpc, oix zuqc zorqv meih dorh mingh nyei ga'naaiv an jienv ziec dorngh ga'hlen, mingh caux meih nyei gorx-youz gorngv horpc gorngv sung liuz cingx daaih zorqv meih nyei ga'naaiv ziec bun Tin-Hungh. Gorngv hnangv maaih mienh gox meih, dorh meih mingh wuov sic dorngh, meih caux ninh mingh maiv gaengh taux sic dorngh, oix zuqc caux ninh gorngv horpc. Zuov taux sic dorngh nziex ninh oix zorqv meih jiu bun siemv zuiz jien. Siemv zuiz jien aengx zorqv meih jiu bun hungh baeng, meih ziouc duqv wuonx jienv loh aqv. Yie gorngv zien mbuox meih, meih oix zuqc wuonx jienv loh zuov taux meih jaauv sung nzengc. Maiv caa norm dongh zinh nyei zaeqv cingx duqv cuotv. Oix zuqc jaauv taux meih nyei zaeqv nzengc mingh cingx duqv cuotv. Naaiv yiem naaiv mbuo duqv buatc taux Ziouv Yesu gorngv taux mbuo gan Tin-Hungh nyei mienh nyei siang-leiz. Da'yietv naaiv gorngv taux ndo wuov mbuo qiex jiez mienh. Da'nyeic gorngv taux mbuo mangc piex mienh. Naaiv jiex daaih se gorngv mbuo dorngc naaiv nyungc zuiz, mbuo haih hnangv haaix nor zuqc dingc zuiz. Da'faam nor hoc dauh bun mbuo buatc taux gorngv se gorngv mbuo maaih jienv zuiz, mbuo hnangv haaix nor haih jaiv mbuo nyei zuiz. Mbuo hnangv haaix nor oix zuqc jaiv mbuo zuqc dorngc nyei jauv. Liuz ninh gorngv taux nyungc zeiv. Hnangv naaiv bun mbuo daux gaux tov Singx Lingh dorh mbuo oc. Zaangc Diex Ziouv aac, tov Singx Lingh koi yie mbuo nyei hnyouv m'zing, bun yie mbuo haih samx duqv cuotv Tin-Hungh nyei cing-nzengc nyei waac, liuz bun yie mbuo haih dorh daaih longc yie mbuo nyei ziangh maengc. Ziouv aac, weic bun yie mbuo haih puix duqv benx Ziouv nyei cing-nzengc nyei guoqv nyei baeqc fingx, dongh benx nzauv yiem naaiv baamh gen, dongh benx njang ziouc naaiv baamh gen nyei mienh, dongh haih hinc Ziouv nyei njang-laangc bun lungh ndiev mienh duqv buatc Tin-Hungh nyei ca'lengc nyei baeqc fingx, dongh Tin-Hungh bun yie mbuo zunh yaangh meih nyei mbuoqc horngh nyei sic yiem yie mbuo nyei maengc, yiem yie mbuo zoux nyei sic, yiem yie mbuo longc nyei leiz. Yie mbuo hnangv naaiv dor-ziec Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Naaiv mbuo mangc taux loz-hnoi njaaux nyei waac hnangv nor, haaix dauh daix mienh oix zuqc dingc zuiz. Naaiv se loz-hnoi yaac maaih paaiv sic nyei dorngx, paaiv sic jien, norm-norm mungv maaih nzengc I^saa^laa^en Mienh nyei deic-bung, da'hnangv mbuo ih zanc nor, da'faanh haaix dauh dorngc daix mienh zungv zuqc dorh mingh faaux saanx. Naaic se ei pou-tong nyei leiz, mbuo loz-hnoi mbuo hiuv, zanc-zanc mbuo yaac hiuv nyei. Mv baac Ziouv Yesu gorngv taux gorngv ih zanc yie oix mbuox meih, ih zanc Ziouv Yesu oix mbuox mbuo hiuv taux gorngv dongh haih daix mienh naaic, zien-zien ninh nyei gorn-baengx yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Yiem naaic cuotv daaih, Tin-Hungh mangc mbuo naaic, mangc ninh nyei gorn-baengx gorn-ndoqv, mv zeiz dongh wuov zoux cuotv sic nyei ziangh hoc. Zoux cuotv sic aeqv, mbuo njiec buoz daix mi'aqv. Mv baac dongh wuov aengx haih hoic mienh naaic, mv zeiz dongh meih njiec buoz daix hnangv, dongh meih jiez gorn hnamv nzorng mienh, qiex jiez mienh norm dorngx naaic benx zuiz mi'aqv. Hnangv naaic, Tin-Hungh nyei baeqc fingx, Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zungv oix zuqc jiez gorn. Da'faanh mbuo haiz maaih hnyouv qiex jiez, mbuo haiz maaih hnyouv orqv cuotv daaih, bun mbuo hnamv taux oix mingh hoic ganh dauh fai maiv daan longc nzuqc daix mienh fai longc congx buonv. Maaih deix mbuo zungv weic mbuo nzorng mienh naaic, zungv haih zoux ziex nyungc duqv mun mienh camv nyei, hoic mienh camv nyei. Maaih deix mbuo longc waac daix mienh, mbuo deix mbuo longc za'eix daix mienh, maaih deix mbuo longc wuov gorngv waac-huv daix mienh, maaih deix mbuo longc wuov lorz doic daaih mingh gorngv hoic dauh mienh, weic zuqc yiem hnyouv gu'nyuoz mbuo qiex jiez ninh, mbuo nzorng ninh. Dongh naaiv aqv, dongh Ziouv Yesu gorngv taux gorngv ih zanc yie oix mbuox mbuo, zien-zien daix mienh benx ndau wuov setv mueiz, dongh wuov mbuo zoux cuotv sic daaih benx hlo nyei sic. Mv baac ziex dauh mienh ndau wuov dongh wuov maaih hnyouv hoic ganh dauh mienh, laaix mbuo jiez gorn maiv maaih Tin-Hungh nyei hnamv, maiv maaih guangc zuiz bun mienh. Naaiv jiez gorn mbuo nouz mienh naaiv qiex jiez. Maaih deix mueic jieqv hnangv, ninh mbuo mv dorngc hnyouv mbuo, mv baac mbuo mv duqv longx ndongc ninh mbuo, mbuo ziouc jiez gorn mueic jieqv ninh mbuo, mangc ninh mbuo mv faaux mueic liuz jiez gorn lorz sic hoic ninh mbuo yaac maaih. Beiv hnangv Kaa^in. Kaa^in caux Aa^mbe^l i muoz juangc diex maac, mv baac maaih norm hnoi ninh mbuo dorh ga'naaiv mingh fongc horc bun Tin-Hungh. Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, Aa^mbe^l ninh nyei youz dorh saeng-kuv ba'gi yungh mingh ziec bun Tin-Hungh. Kaa^in aeqv, ninh gorngv, Yie mv zuqc longc saeng-kuv. Yie dorh haaix nyungc yaac duqv nyei dorh mingh bun Tin-Hungh. Yie dorh yie nyei lai-coix la'haaix dorh yie zuangx wuov dorh mingh fongc horc bun Tin-Hungh. Liuz Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, Aa^mbe^l zoux duqv horpc Tin-Hungh cingx daaih a'hneiv ninh. Mv baac Kaa^in fongc horc nyei ga'naaiv maiv horpc Tin-Hungh nyei eix, Tin-Hungh maiv a'hneiv. Weic haaix diuc hnangv nor? Weic zuqc fongc horc ziec naaic ei Tin-Hungh nyei leiz benx mbuo fongc horc tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Mbuo heuc fongc horc ziec weic fiqv zuiz. Se gorngv mbuo fongc horc ziec weic fiqv zuiz yiem Tin-Hungh nyei leiz, mv zeiz mbuo ganh liepc daaih. Mbuo oix zuqc dorh ba'gi yungh daaih daix liuz, ba'gi yungh ganh oix zuqc siev maengc weic yie, bun yie zieqv duqv gorngv, ov, yie dorngc mv baac naaiv mangc gaax ba'gi yungh mv dorngc haaix nyungc. Ninh daaih daic weic yie, yiem naaiv jiex yie hiuv duqv gorngv yie zoux nyei sic naaic hoic yietc norm maengc mi'aqv. Naaiv se Tin-Hungh oix bun mbuo hnangv nor zoux weic bun mbuo zieqv taux mbuo ganh nyei zuiz. Mv baac Kaa^in ninh maiv gunv naaic. Ninh gorngv, Yie fongc horc haaix nyungc duqv nyei, mv zuqc maaih maengc nyei ga'naaiv dorh gaeng-zuangx mingh fongc horc. Ninh maiv hnamv taux ninh zieqc zuiz Tin-Hungh. Ninh mv hnamv taux gorngv ninh nyei zuiz naaic hoic mienh. Hnangv naaic ninh fongc horc nyei jauv maiv doix Tin-Hungh nyei eix, Tin-Hungh cingx daaih mv zipv. Weic zuqc ninh zoux zuiz nyei ziangh hoc ninh mv hnamv taux gorngv yie zieqc zuiz Tin-Hungh. Ninh zoux zuiz nyei ziangh hoc ninh mv hnamv taux gorngv yie nyei zuiz naaic hoic Tin-Hungh zuqc kouv. Ninh mv hnamv taux hnangv nor. Ninh mv gunv taux naaic. Hnangv naaic ninh cingx daaih zoux haaix nyungc yaac duqv. Zien-zien yaac jangv taux mbuo ih zanc, mbuo yietv zoux zuiz, mbuo goiv hnyouv nyei mienh naaic, mbuo hnyouv mun taux mbuo nyei zuiz. Mbuo hiuv duqv gorngv yie zoux dorngc, mv baac Ziouv Yesu zuqc ding ziepc nzaangc jaax laaix yie zoux nyei zuiz. Hnangv naaic, yie zoux naaic se hoic Yesu nyei maengc. Yesu zungv oix zuqc mun zuqc siouc kouv weic yie. Mv zeiz gorngv, ov, yie mv zuqc nyiemc zuiz, fai nyei zuiz naaic mv gunv taux dauh, mv guen taux dauh. Mv zeiz. Guen mbuo nyei zuiz, mbuo zoux dorngc nyei jauv guen taux Tin-Hungh, zuqc Yesu zuqc ndaam dorng weic mbuo zoux nyei jauv. Hnangv naaic, mbuo buatc taux gorngv yiem Tin-Hungh maiv zipv Kaa^in nyei ziec nyei ga'naaiv, Tin-Hungh a'hneiv ninh nyei youz. Daan naaic hnangv, Kaa^in ziouc maaih hnyouv mueic jieqv ninh nyei youz. Ninh youz mv dorngc haaix nyungc ninh, lomh nzoih mingh ziec ga'naaiv bun Tin-Hungh, mv baac weic mueic jieqv nyei jauv, yiem hnyouv hnamv cuotv mueic jieqv nyei jauv, ziouc nzorng ninh nyei youz. Nzorng ninh nyei youz daaih hnangv nor, Ging-Sou gorngv taux gorngv Kaa^in ziouc hmien maiv maengh maiv hmuangx nyei, ndoqv jienv m'nqorngv yiem hnangv. Tin-Hungh daaih mbuox Kaa^in gorngv, Ih hnoi meih oix zuqc hingh meih nyei zuiz. Se gorngv meih mv hingh, meih dangh meih nyei zuiz, bun meih corc hnangv nor hnyouv butv jienv ga'qiex yiem, nouz jienv meih nyei youz, mueic jieqv jienv meih nyei youz nor, zuiz hnangv nda'maauh nor yiem jienv meih nyei gaengh ndaangc zorqv meih aqv. Mv baac Ging-Sou mbuox mbuo gorngv Kaa^in maiv goiv hnyouv, ziouc daav za'eix nduov ninh nyei youz mingh huaav lingh. Yiem huaav lingh ziouc daix ninh nyei youz daic. Se gorngv hnamv mienh ziouc zoux duqv hnyouv ndau, yaac zoux longx bun mienh. Se gorngv hnamv mienh ziouc maiv mueic jieqv, maiv ceng hnyouv, maiv zoux maux, maiv mueic jieqv nyei jauv benx cuotv daaih dorh ninh qiex jiez. Aeqv, qiex jiez nyei jauv aengx dorh ninh mingh taux nouz nzorng, aeqv, nzorng taux daav za'eix. Maiv goiv hnyouv ziouc daav za'eix setv mueiz daix ninh nyei youz. Hnangv naaic cingx daaih dorngc nyei jauv se qiex jiez, mv zeiz njiec buoz daix, dongh ninh qiex jiez wuov. Naaiv mbuo Tin-Hungh nyei mienh mbuo zuqc hiuv taux gorngv mbuo mv dungx zuov taux mbuo zoux cuotv sic. Da'faanh mbuo haiz mbuo nyei hnyouv maiv horpc caux haaix dauh, mbuo maaih hnyouv nouz haaix dauh fai nzorng haaix dauh, gaanv jienv nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, tov Tin-Hungh tengx mbuo haih duqv hingh jiex ndaangc mbuo haih zoux cuotv hlo nyei sic. Ziouv Yesu se gorngv Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh nyei baeqc fingx. Mbuo mv zeiz kungx longc gorngv njiec buoz daix mienh hnangv. Mbuo longc yiem mbuo jiez gorn hiuv duqv nzorng mienh qiex jiez mienh naaic, gaanv jienv hingh norm qangx. Mienh muoz-doic, qiex jiez nyei jauv Ging-Sou duqv njaaux mbuo hnangv nor. Yiem Cong-Mengh Waac 19 zaang 11 yiemc, hnamv duqv tong nyei mienh maiv qiex jiez siepv, guangc nqoi zuqc mienh zoux dorngc nyei jauv se bun ganh duqv mienh taaih. Se gorngv mbuo haih guangc nqoi mienh zoux dorngc nyei jauv duqv mienh taaih. Mv baac se gorngv mbuo kungx hnamv jienv qiex jiez, se mbuo benx yietc dauh hnamv maiv tong nyei mienh. Liuz ninh haih dorh mbuo mingh taux zoux gauh orqv nyei sic. Cong-Mengh Waac hnangv nor. Jiex daaih ninh gorngv, maiv dungx qiex jiez siepv, weic zuqc qiex jiez nyei jauv m'daaih yiem mienh hngongx mienh nyei hnyouv. Cong-Mengh Waac da'cietv zaang da'juov yiemc. Maiv dungx qiex jiez siepv, weic zuqc qiex jiez nyei jauv m'daaih yiem mienh hngongx mienh nyei hnyouv. Jiex nzunc mbuo laaic duqv gorngv mbuo hinc mbuo nyei qiex jiez nyei jauv cuotv daaih liuz, hemx mienh fai zoux ciouv naaic, mbuo laaic duqv gorngv naaic mbuo guai haic. Mv baac Ging-Sou mbuox mbuo gorngv naaic benx mienh hngongx mienh nyei hnyouv. Hnyouv nzotv nyei mienh longc ga'qiex jaiv sic, mv zeiz longc corngh nyei jauv jaiv sic. Ga'qiex beqv nyei mienh se maaih ziex nyungc gorn-baengx. Maaih deix ga'qiex beqv gunv maiv duqv ganh nyei ga'qiex nyei mienh naaic, benx zuqc nduov wuov domh mienh njiec buoz mborqv, njiec buoz mborqv, buoz hemx zoux doqc. Aqv, ninh se daaih hlo daaih ninh nyei ga'qiex, ninh nyei hnyouv zotv jienv doqc nyei jauv yiem ninh hnyouv, se daaih hinc cuotv benx ciouv, benx doqc nyei jauv. Se gorngv hnangv nor, hnangv nor haih jaiv. Hnangv nor oix zuqc tov Tin-Hungh, nyiemc mbuox Tin-Hungh, gorngv mbuox Tin-Hungh gorngv, Ziouv aac, yie maaih dorngx hnyouv buoz-doqc, hnyouv mun, cingx daaih ih zanc gunv jienv nyei ga'qiex, ga'qiex beqv. Yie haiz yie mv oix nyungc hnyouv. Yie haiz oix tov Tin-Hungh tengx yie zorc. Liuz yie nyiemc mbuox Tin-Hungh gorngv, Ziouv aac, meih hnamv yie, meih korv-lienh yie. Yie laengz guangc nqoi nyei domh mienh zoux nyei jauv. Tov Tin-Hungh korv-lienh yie zorqv nqoi mv deix weic zuqc ninh gunv jienv yie da'lauh aqv. Liuz mbuo haih longx. Mv baac se gorngv mbuo mv hnangv nor nor, ninh siou jienv mbuo nor, nqa'haav mbuo benx dauh gunv maiv duqv ga'qiex nyei mienh, weic zuqc mbuo zuqc domh mienh zoux doqc. Wuov zanc maaih dauh m'sieqv dorn nor, nduov zoux jiu-baang mienh gox mienh nyei mbuangz liuz aeqv, ninh nqox zunc daix ninh. Ndiqv ninh nyei jaang, ninh yiem hungh morz cuotv daaih, ninh mv gaamv nzuonx biauv aqv. Ndiqv ninh nyei jaang naaiv pien mingh, ninh mv gaamv nzuonx biauv, ninh oix zuqc nzuonx ninh maa wuov. Ninh gorngv taux gorngv ninh nyei nqox naaic yiem ninh yiem wuov zouv hnaangx dorngx, ninh nqox naaic dorh congx daaih yiem huaav gu'nyuoz coux, ninh haiz baepv baepv yiem mangc buatc ninh nqox dorh congx ziangv jienv ninh, mv baac buonv mv mbeux. Mborqv ninh ziex nzunc meih liuz aeqv, ninh zuqc biaux. Yiem naaic gaax ninh nqox zoux hnyouv hnangv nor doqc. Ninh gorngv ninh mv hiuv, mv baac m'biauv mienh naaic doqc weic zuqc ninh nqox nyei die naaic ciouv haic, mborqv ninh mbuo. Yiem faix nyei ziangh hoc dauh dauh ninh mbuo muoz-doic naaic zuqc mborqv. Yietv dorngc sic nor, dapv jienv mbuoqc ndiux faaux ndau haengh mingh aeqv, dorh biaav mborqv, mborqv taux laengz tov, cingx daaih bungx njiec. Hnangv naaic, m'deix muoz-doic cingx daaih ciouv haic, cingx daaih longc auv yaac dorh auv daaih fiu ga'qiex mborqv. Hnangv naaic, hnyouv buoz-doqc dongh gorngv taux mbuo nzunc baav mbuo qiex jiez siepv hnyouv buoz-doqc se maaih nyungc baav dongh wuov mbuo yiem faix nyei ziangh hoc zuqc domh mienh zoux doqc. Hnangv haaix nor zorc? Hnangv jangx mbuo gorngv nor, Ziouv Yesu nyei hnamv hlo jiex. Se gorngv mbuo maiv gaengh duqv jiex hnamv yiem mbuo nyei hnyouv, zoux bun mbuo nyei hnyouv buangv nzengc buoz-doqc, mv haih guangc zuiz nor, daaih lorz Ziouv Yesu. Tov Tin-Hungh, mbuox Tin-Hungh gorngv yie mau nyei dorngx se mv haih gunv yie nyei ga'qiex, ga'qiex beqv, hnyouv buoz-doqc, oix hingh mienh aqv. Maaih norm dorngx zoux bun yie hnangv nor, njiec buoz hemx, njiec buoz gorngv daix, cuotv nzuih yaac gorngv oix daix mienh, oix mborqv mienh haaix naaic, jangx taux liuz aeqv, daaih nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, liuz tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Liuz mbuo haih duqv bungx ndutv hoic jienv mbuo norm eix leiz. Liuz mbuo se daaih mv zeiz benx ga'qiex beqv nyei mienh, qiex jiez siepv nyei mienh, hinc cuotv mbuo hngongx nyei eix leiz. Yaagorpc Sou hnangv nor mbuox mbuo, Yie hnamv haic nyei gorx-youz aac, naaiv meih mbuo oix zuqc hiuv. Dauh dauh oix zuqc siepv-siepv nyei muangx, mv baac maiv dungx zoux nzuih siepv, yaac maiv dungx qiex jiez siepv, weic zuqc mienh qiex jiez maiv haih zoux cuotv Tin-Hungh horpc haic nyei za'eix. Fim maaih lamh hnamv, hnamv nyei jauv, mbuo hiuv hnamv. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh nyei douc waac mienh nor orqc, mienh muoz-doic. Da'nyeic nzunc nor mbuo aengx oix duqv muangx borqv jienv naaiv mingh. Naaiv orqc, mienh muoz-doic, ih zanc mbuo muangx jienv naaiv, mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh se maiv gunv maaih deix mbuo sienx ganh leiz fai sienx ganh ganh dauh, se sienx ganh hmuangv doic orqc, fai mbuo sienx weic mbuo oix duqv baengh longx. Zinh ndaangc mbuo nyei loz-jauv mbuo mv gaengh hiuv duqv Ziouv wuov, gorngv nyei njaaux nyei yaac ganh nyungc nyei. Fai maaih deix se weic mbuo mv doqc Ging-Sou orqc, mbuo sienx Ziouv daaih mbuo mv doqc Ging-Sou, mbuo mv hiuv duqv gorngv Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv. Weic naaiv orqc, doqc Ging-Sou mbuo zuqc doqc nzengc yietc buonv, 66 buonv mbuo doqc. Se gorngv mbuo yietv haiz mienh gorngv nor, mbuo ziouc gauh bieqc hnyouv, mbuo ziouc haih dorh daaih longc duqv horpc. Fai maaih deix naaic mbuo kungx haiz mienh njaaux, muangx mienh njaaux hnangv, mbuo mv doqc Ging-Sou nor, mbuo yaac mv hiuv duqv gorngv naaic se zien nyei fai, jaav nyei fai, mbuo yaac mv hiuv. Zinh ndaangc mbuo haiz mienh hnangv wuov nor gorngv, zinh ndaangc mbuo haiz mienh hnangv nor njaaux, ih zanc bun mbuo daaih mangc gaax Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv, Ziouv Yesu hnangv haaix nor gorngv, mbuo oix zuqc tiuv orqc. Naaiv orqc, mbuo duqv haiz zingh ginx gorngv taux mbuo Iu-Mienh, mv daan mbuo Iu-Mienh hnangv, ganh fingx yaac fih hnangv nyei orqc. Dongh mbuo mv gaengh hiuv duqv Ziouv naaic, mbuo mborqv fu'jueiv doqc gauh aqv. Zorqv fu'jueiv nyiev diux jienv liuz buov fanh ziuh congx. Nor yie ganh nor yie zuqc mborqv nyei, mv baac yie mv zuqc mborqv hnangv naaic kouv nor, weic zuqc wuov domh mienh sienx Ziouv Tin-Hungh dongh wuov yie faix nyei wuov, ninh mbuo sienx daaih aqv. Nor hnangv naaiv nyei gorx mbuo nyei dorc mbuo zuqc mborqv mun camv nyei. Naaiv aqv nor, mienh muoz-doic, naaiv se benx mbuo nyei loz-leiz zoux daaih daaih. Mv baac ih zanc naaiv Ziouv Tin-Hungh mbuox mbuo, heuc mbuo zuqc hnamv ganh dauh hnangv hnamv ganh nor. Mbuo zuqc hnamv mienh muoz hnangv mbuo hnamv mbuo ganh nor. Mbuo hnangv haaix nor hnamv mienh muoz, Ziouv nyei Ging-Sou yaac mbuox jienv mbuo nyei orqc. Heuc mbuo gorngv se gorngv mbuo hnamv mienh muoz nor, mbuo ziouc zoux hnyouv ndaauv. Mbuo hnamv mbuo nyei fu'jueiv, mbuo zoux hnyouv ndaauv. Mbuo zoux longx bun ninh. Mbuo hnamv ganh dauh, mbuo yaac maiv mueic jieqv. Maaih ziex dauh nyei hmuangv doic gu'nyuoz maaih mueic jieqv nyei jauv, nzaeng jaax nyei jauv hnangv Kaa^in caux Aa^mben nor, mbuo zuqc faix fim orqc. Mbuo hnamv ganh dauh, mbuo yaac maiv ceng-hlo. Se gorngv mbuo maaih wuonh zaang gauh camv deix, mbuo duqv maaih qangx hoqc sou camv deix nor, mbuo yaac horpc zuqc dorh daaih tengx ganh dauh. Mv zeiz gorngv daaih saaix ganh dauh hiuv duqv Ging-Sou aqv, daaih cai daaih saaix, maiv dungx hnangv naaic zoux orqc. Mv baac bun mbuo zatv hnyouv nyei longc mbuo nyei wuonh zaang, dongh wuov hoqc hiuv nyei jauv daaih tengx mbuo nyei hmuangv doic, daaih tengx mbuo nyei jiu-baang, tengx ganh dauh orqc. Mv dungx zoux mau, mv dungx a'hneiv gorngv mbuo hiuv gauh camv ganh dauh nor orqc. Mbuo yaac maiv dungx zoux hnangv maiv zieqv leiz nor. Mbuo domh mienh orqc, mbuo hnamv fu'jueiv, mbuo zuqc daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh bun cong-mengh mbuo hnangv haaix nor njaaux mbuo nyei fu'jueiv. Yiem Taiv deic ninh mbuo njaaux fu'jueiv nyei ganh nyungc nyei. Yiem naaiv yie buatc ninh mbuo njaaux fu'jueiv ganh nyungc haic nyei. Se gorngv fu'jueiv mv muangx waac, ninh mbuo mv zeiz gorngv ninh mbuo mborqv. Mingh mbuo nyei gorqv zueiz jienv hnamv gorngv meih zoux dorngc haaix nyungc. Zueiz jienv naaic zueiz caux maa mbuox meih gorngv, jiez sin duqv aqv, mingh duqv aqv, daaih mingh duqv. Fu'jueiv naaic ninh mbuo zueiz jienv dingh dingh naaic, zungv ninh mbuo haiz kouv kouv aqv. Ninh mbuo zuqc hnamv gorngv ninh mbuo zoux dorngc haaix nyungc. Liuz daaih ninh domh mienh daaih naaic gaax gorngv, meih hnamv cuotv aqv fai? Meih zoux dorngc haaix nyungc? Liuz domh mienh yaac maiv longc ga'njiex njaaux fu'jueiv, maiv qiex jiez siepv ninh mbuo hnangv naaiv nor njaaux fu'jueiv. Nor mienh muoz-doic, hnangv naaiv orqc, mbuo nyei loz-leiz mbuo zoux daaih mbuo njaaux fu'jueiv hnangv wuov orqc. Ih zanc mbuo hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh aqv, hiuv duqv Ziouv nyei en, Ziouv nyei hnamv aqv, bun mbuo tiuv goiv yienc hnangv haaix nor njaaux mbuo fu'jueiv, hnangv haaix nor hnamv ganh dauh. Ga'qiex beqv qiex jiez siepv nor gengh yaac hoic mbuo nyei. Mv baac mbuo laengz zingh Ziouv, ih zanc mbuo hiuv Ziouv nyei jauv, Ziouv Tin-Hungh haih tiuv mbuo, haih longc mbuo duqv. Mbuo haiz mbuo nyei ga'qiex beqv qiex jiez siepv, haiz gunv ganh mv duqv, haiz oix zorc ganh yaac zorc mv duqv. Naaiv mbuo haih daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh tengx. Da'nyeic nzunc mbuo aengx daaih muangx naaiv Ziouv Tin-Hungh nyei gong-mienh njaaux mbuo gorngv taux qiex jiez nyei jauv, liuz mbuo lomh nzoih laanh tengx laanh bun Ziouv Tin-Hungh nyei waac zorc mbuo nyei qiex jiez nyei jauv orqc. Se tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, bun mbuo hnamv ganh dauh haih bun Ziouv Tin-Hungh longc mbuo nyei maengc duqv. Nor oix da'nyeic nzunc mbuo aengx buangh jiex oc. Se gorngv hnamv mienh, Ziouv zorqv duqv hnyouv ndaauv, yaac zoux longx bun mienh. Se gorngv hnamv mienh, Ziouv maiv mueiz jieqv maaih ceng-hlo, maiv zoux maux, maiv zoux hnangv, maiv